Oke, selamat pagi semuanya. Ya, kita berangkat ke bengkel. Ini jam 9-an. Kondisi jalan ya cukup padat ya. Kita sama si Kikil. Halo Kikil. Sama nyonya juga. Jadi kita mau hari ini mau pasang klakson yang beli dari copotan itu kemarin, yang dari Visio 3008 ya. Aduh, serem juga ya. Ya, dia nyalipnya 3008. Nanti kita coba di sini ya, di mobil ini, karena mobil ini sudah rusak. Klaksonnya cuma satu dan itu juga tidak ori ya, udah tidak ori, udah merek yang aftermarket. Jadi sekarang mau coba pakai yang aslinya. Nah, untuk aslinya itu kalau yang model sekarang itu soketnya satu tapi untuk dua klakson, canggih ya. Dan harganya ya pastinya mahal kalau baru. Kebetulan kita dapat copotan, mudah-mudahan hidup ya, karena belum dicoba. Nah, kita pakai mobil si Urip sekarang. Si Uripnya lagi ngapain Bu? Lagi ke kampus ya, ada urusan administrasi. Hari ini dia naik motor. Kemarin dia ke kampus bawa mobil ya, waktu hari apa, Sabtu ya, hari Sabtu, karena ada tugas dari sebuah mobil. Nah, dia cerita, dia kan jauh juga tuh ke daerah Depok ya. Dia pulangnya lewat tol, keluarnya di Pamulang situ. Dan keadaan jalanan sekarang kan macet terus ya. Nah, sekarang juga macet tuh. Padahal ke lampu merah tuh masih jauh dari sini, tapi sudah macet. Sekarang udah macet ya, udah kayak balik lagi ke sebelum pandemi. Ya, dia cerita katanya dia isi 30.000 ya, dia isi 30.000 ya, mungkin untuk ini aja ya, 30.000, mungkin masih ada sisa sedikit di mobil. Sekarang juga belum saya isi tuh. Dia isi 30.000 tuh, dia bolak balik yang ke Depok. Saya juga nggak tahu dah, mungkin masih ada sisa yang kemarin ya. Dia isi 30.000 doang, padahal dikasihnya 50.000. Yang 20.000 nya buat nyuci mobil katanya. Saya bilang, ngapain nyuci mobil, beliin bensin aja. Kalau mobil biasanya kita nyuciin. Oke, jadi nanti kita pasang ya. Ini karena klakson ini karena satu biji, namanya satu biji tidak aftermarket, satu biji tidak ori. Suaranya jelek banget nih kayak gini tuh, jelek banget lah pokoknya ya. Nanti kita coba pakai yang 3008, suaranya pasti lebih bagus. Nah, ini klaksonnya bentuknya kayak gini tuh. Satu kabelnya, tapi klaksonnya ada dua. Ya, kita coba yuk. Belum. Kita coba klaksonnya ya, jadi bentuknya kayak gini. Kita coba suaranya. Gila. Bagus banget. Suaranya top. Nah, coba. Awalnya soket kita oke sarua. Hah? Saruanya? Ya udah tinggal masukin.
Soketnya sama ternyata ya, jadi tinggal ceklok aja antara soket yang lama sama yang baru. Tinggal posisinya, madepnya harus pas nih, kalau nggak kena air bahaya kalau kena air. Jadi harus jangan sampai kena air nanti. Oke, sudah dipasang sama Mang Ecep nih, kita coba klaksonnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, gila. Wah, kayak lah 3008 suaranya. Waduh. Mantap suaranya ya. Sekali lagi deh. Wah, udah deh. Kacau. Jadi itu aja ya. Terima kasih sudah nonton. Ini sudah hidup klaksonnya, suaranya bagus sekali. Ya, posisi klakson ada di sini ya. Di sini nih. Bawah situ klaksonnya. Terima kasih, sampai jumpa lagi. Nih, kita coba klaksonnya, tapi jangan sini nih, ada taksi soalnya. Sangkanya klaksonin dia. Setelah ini kita coba bukan saya, itu orang lain. Tapi mirip ya suaranya sama barusan. Itu. Nah, kalau saya ini nih. Mantap kan? Tuh. Mantap pokoknya. Mantap banget ya. Jadi lebih gagah. 3008 klaksonnya.